Wal hillul wafi, cinta sehidup. Adâ' nèka. Adâ' makè la ngoca', "I love you, you love me, you and me love-lovean." Adâ'. Mangkana lambâ' bâdâ dhâbu sanèka, "Dulu kau katakan lebih baik mati apabila harus berpisah dari diriku." Kan bâdâ lambâ' ghi. "Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah." Lagu 400. Jhâ' bhâsa Jhâbâ nèka bân bhâsa Madhurâ jhâu, hadirin. Mangkana mon pas teppa' ka sè lakè' rèng Jhâbâ, pas sè binè' orèng Sentul. Sè lakè' ta' toca' Madhurâ, sè binè' ta' toca' Jhâbâ, kiamat, Ka'. Mon pas lakè binè padâ ta' tao bhâsa bâng-sèbâng. Ca'na sè Jhâbâ malem pertama, "Dik, dicekkel, Dik, cekkel." Sentul dâ' jâ' ro cekkel, mandellik sè lakè', hadirin. Padahal ca'na sè lakè' èsoro tegghu'aghi. Bhâsa Jhâbâna tegghu' jâ' cekkel. È dinna' cekkel, yâ, èpaloros kalè'èrra. Cekkel, cekkel, cekkel bi' sè binè'. Aghellâ' sè lakè', sè binè' jhâ' rèngan mantan anyar, terro ta' andi' ana', ngoca' ka sè lakè', Sentul mon terro ta' andi' ana' kan maso' KB, ta' ènggi, Ka'? Sè binè' ngoca', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Kembar. Wah, dinna' maso' KB ta' andi' ana', Sorbhâjâ maso' KB, maso' kabbhi. Adâ' cèccèra sakalè. Ngèpatotok, è, ko'. Jhâ' sè binè' sè mènta maso' KB. Maso' KB. "Iyâ, Dek, maso' KB." Ca'na sè binè' suntik. Mangkana, mon. Mangkana jhâman Kanjeng Nabi, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orèng mon ngartè bhâsana sèttong kaum, ka'dinto bhâkal salamet dâri èkala-kalè. Itu usaha ka Jhâbâ, Ka'. Bhângkalan Songennep bhâi bhâsana bânnya' sè laèn, ta' ènggi, Ka'? Kaso. Kaso Bhângkalan tadâ'. Bhângkalan nèka sè bâdâ lesso. Kanto, kaso. Songennep bâdâ tolos. Bhângkalan mon tolos nèka rebbhâ. Yâ mon tolos. Mon kanto, ongghuwân. Bhângkalan tolos. Rebbhâ. Ènggi. Mangkana bhâsa nèka ta' osa Bhângkalan bi' Songennep. Bhângkalan padâ Bhângkalan bânnya' ta' padâ. Bhângkalan padâ Bhângkalan, nèka ta' padâ, bânnya' sè ta' padâ ènggi. Bhângkalan nèka bâdâ sè ngoca' lebur, bâdâ sè ngoca' ledur. Bâdâ. Kan, kassa Bhângkalan ngantok, kanto. Tatondhu. Bhângkalan tabiru, bâgiyân dâjâ nèka. Mon bâdâ tamoy, bâghellâ'. Bhângkalan bun laong bâghellâ', tabiru bânnè, salagghu. Makè sèng malem salagghu. Mangkana, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Bân bhâsa Madhurâ nèka tamaso' bhâsa palèng malarat. Mangkana kanca ghulâ nèka, ghulâ andi' kanca dâri Pacitan nèka ka ghulâ ngoca', "Anu, Balil, saya itu kalau bahasa Madura itu abit sè ngartèya saya." "Kenapa, Pak?" "Bahasanya bânnya' sè padâ-padâ jhuwa itu." "Bânnya' padâ-padâ dâ' remma, Pak?" "Gini, ada orang ngantar nasi ke rumah malam Jumat, saya tanya, 'Ini nasi apa, Bu?' 'Anu, Pak, rebbhâ.' 'Oh, rebbhâ. Jadi kalau nasi malam Jumat, rebbhâ.' Keesokan harinya saya ketemu dengan orang bawa arit. Ètanya'aghi, Pak, bi' saya, 'Mau ke mana, Bu?' 'Cari rebbhâ.' Loh, nasè' rebbhâ, ngèbâ arè' nyarè rebbhâ. Saya bilang, 'Oh, laèn, Pak. Mon sè nasè' jhu rebbhâ, mon sè ghi' lagghu jhu rebbhâ.' Kan bhidhâ dhiddhi' nèka. Mangkana rèng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ, jhughân guru padâ ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Haq Ainun Najah, beserta seluruh jajaran majelis keluarga pengasuh dari Pondok Pesantren Misbahul Munir, bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân secara istimewa, guru bhâdhân kaulâ jhughân guru padâ ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Ali Munawar, juga beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ taati, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Arsamuddin, Kiai Haji Jauzi Suja'i, ajunan Kiai Haji Samuhri, tor jhughân ta' ghâlib ajunan Kiai Haji Nasir, bân sadhâjâ para guru, sadhâjâ para kiai sè hadir, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' kasebbhut karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppuh, pinisepuh, hadir di tengah-tengah kita, Abah Haji Ali Wafa, selaku pemangku Desa Sentol Daya, yang telah berkenan membawa saya turun dari langngè' kapèng pètto'. Alhamdulillah, molaè odi' bâru' mangkèn nemmo ghâ-ongghâ'ân bân ron-toronan nur jhâ' konggu karo è Sentol nèka ghulâ. Ghâjâ' bân ngètèk, napa sè lo' èbâca, jhâ' karo duwâna pètra jhâ' ta' èbâca bi' ghulâ. Tapè alhamdulillah, dâpa' kanto kalabân salamet berkat perjuangan Bapak Kepala Desa. Samoghâ'â Pa' Kalèbun maso' sowarghâ bân bil-mobil bhudhiyân. Pokok palè sowarghâ bâdâ mobil Kijang kothak, yâ dhing Kalèbun Ali Wafa nèka. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Abdussalam selaku Danramil Pragaan, juga saya taati, saya banggakan, dan saya hormati, dan seluruh wisudawan wisudawati yang hadir, wali wisudawan, wali wisudawati, wali siswa dan wali siswi, wali santriwan dan wali santriwati. Alhamdulillah, sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at, è acara Haflatul Ikhtibar awil Imtihan, di acara yang sumegah kadhi malem mangkèn luar biasa. Saomor-omor ghulâ bâru' mangkèn panggungnga tèngghi padâ bân nèka èngghi. Nèka panitia pangartèyan, ètemmo sè apidatowa jhâ' nè'-kènè'. Akhèr kan peddhâ. Bân saomor-omor bâru' mangkèn ghulâ èolok Kholil Yasin, M.A. M.A. nèka adalah titel untuk lulusan luar negeri. Berarti panitia nèka penata acara onèng jhâ' ghulâ lulusan luar negeri. Ghulâ lulusan luar negeri karena sekolah itu ada dua, ada negeri, ada luar negeri. Ghulâ swasta, dhâddhi luar negeri ghulâ nèka. Dhâddhi bânnè luar negeri, luar Indonesia, sekolah Indonesia, kèng sè bânnè negeri, dhâddhi luar negeri. Asli swastana. Samoghâ'â parpangghiyân malem mangkèn ka'dinto ngèbâ'â barokah, hadirin. Ngèbâ'â kasalameddhân, terutama dâ' ka pottra-pottra kaulâ ajunan sè mangkèn èwisuda. Nèka wisuda aliyah napa pondhuk pesantren, Kèyaè? Aliyah. Pondhuk pesantren. Mandhâr akadhi ghellâ' èdu'aaghi sareng Kèyaè Haji Abdul Haq, duwâ' nèka ta' leppas, barokah sareng manfaat. Amin. Tandhâ èlmo barokah bân manfaat nèka bâdâ duwâ', ca'èpon ulama. Sèttong, al-amal bihi wan nasyru bihi. Ngamallaghi dâ' ka èlmo-èlmona èangghuy, terros bânnè coma èangghuy bi' abâ'na dhibi', tapè salebbina èangghuy bisa èbâghi dâ' ka tatangghâ. Nèka nyamana èlmo barokah, èlmo manfaat, hadirin. Insyaallah, manabi èlmona ka'dinto barokah bân manfaat, maka pottra-pottra kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet, bhâkal dhâddhi orèng sè aghuna dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Sebagaimana toga yang digunakan, nèka kalau kita baca sejarah, anapa toga nèka mè' è attas nèka terpa', itu melambangkan Al-Qur'an. Mala bânnè karo Qur'an, mè' bâdâ tengnga-tengnga. Nèka ca'èpon torana Al-Qur'an. Dhâddhi Qur'an nèka lambâ' mon èbukka' kan bâdâ torana è tengnga nèka. Makanya, ketika kita baca sejarah bahwa toga ini bukan peradaban di luar Islam, tapi Islam pertama kali yang mengadakan toga dengan sebuah simbol bahwa pendidikan sudah dinyatakan selesai. Tapi bagi adik-adik yang memakai toga, sampèyan bânnè lastarè, tapè ka'dinto justru awal dâri tugassa panjhennengngan untuk aghuna'aghi, ngamallaghi, bân nyebbhârraghi aghâmana sampèyan. Jangan berhenti sampai di sini, lanjutkan jenjang pendidikan sampai di jenjang yang lebih tinggi lagi, sehingga pada akhirnya tidak ada satupun pendidikan di dunia yang mau menerima sampèyan karena sudah tidak punya titel yang bisa diberikan lagi. Pokokna terrossaghi mulai dâri S.Pd.I., marèna M.A., M.Pd.I., M.M., S.Sos., S.Si. Pokokna kala' kabbhi mon ta' dhâgghâ titella sabuku jhâ' ambu. Kèng adu'a ka Allah, bânnè coma titel bânnya' èlmo èkollè kabbhi, mandhâr èlmo manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Kenapa kok demikian? Santri itu banyak ulama yang memberikan definisi. Bâdâ santrè nèka yang diberikan pemahaman dari dua kata yang digabung. Santri. Al-insan dari bahasa Arab, tri itu tiga. Sehingga bisa dinyatakan santri ketika sudah mempunyai tiga. Inilah manusia sempurna. Yang pertama, iman. Kedua, Islam. Ketiga, ihsan. "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Ada yang mengartikan santri dengan huruf lepas. Santri, sennya satirun anil uyub. Ennunnya naibun anil masyayikh. At-ta'nya taibun anidz dzunub. Ra-nya raghibun fil akhirah. Iya-nya ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Namun ada yang memberikan definisi, sebagaimana Asy-Syaikh Hasanin Nawawi Sidogiri memberikan pernyataan Dan saya lebih tertarik dengan yang nomor tiga, bahwa as-santri bi syahidi halihi may ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'ur rasulal amin wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin. Pantas dinyatakan santri kalau tiga karakter dimiliki oleh santri. Yang pertama, santrè ka'dinto kodhu ata'alluq, ahubungan dâ' ka Allah Subhanahu. Santri bi syahidi halihi, kalau melihat dari keadaan secara realita, apa santri itu? Orèng sè aghântong dâ' ajunanèpon Ghustè. Kalabân ponapa? Secara lisan, lisannya menyebut Allah. Atèna lekkas adzikir dâ' Ghustè. Orang yang lisannya Allah, hatinya bersambung kepada Allah, perbuatannya untuk keridhaan Allah, itulah santri. Bân ini yang dicontohkan di dalam Al-Qur'an. Allah adhâbu, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Innalladzina qalu rabbunallah, orèng-orèng bânnya' sè lèsanna adhâbu, "Pangèran kaulâ Ghustè." Lah, santri itu pantas dinyatakan santri kalau lisannya gampang menyebut Allah. Dhâ'ârâ, bismillah. Marè adhâ'âr, alhamdulillah. Mau masuk masjid, "Allahumma inni as'aluka rahmatak. Allahumma ftah li abwaba rahmatik." Bisa. Setiap pekerjaannya Allah bâdâ è lèsanna. Orèng nèka mon la kadhung Allah è lèsanna, hadirin, maka ca'èpon ulama, "Matan nas ala ma as." Kalimat yang biasa keluar dari lèsan ka'dinto bhâkal èghibâ sèdhâ, hadirin. Ta' osa sakarat, Ka', ngejjhit bhâ ghulâ bân sampèyan, mon biasa adzikir sè kalowar pastè Allah. Ta' parcajâ? Coba, sè ngajhi nè kalowar gheppa' bâuna. Cettes, Allah. Cè' ngejjhit dâ, Lè'. Nèka orèng sè biasa adzikir. Kèng mon ta' biasa adzikir, ta' kèra Allah sè kalowar. Cettes, patè' kerembung sapa kana' itu? Lah, kenapa kok demikian? Ta' osa sakaratul maut, dâlem kabâdâ'ân ngejjhit saos èpangghi manossa nèka pa'-salpa'an. Santri harus gampang menyebut Allah. Lah, orèng-orèng sè lèsanna Allah pa' istiqomah. Ini kata Allah, "Tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng nèka mon lèsanna Allah terus diaplikasikan kepada perbuatan istiqomah è dâlem ibadah, maka ketika budiyân sakaratul maut, hadirin, sè nalkèn bânnè coma tatangghâ, malaèkat toron dâri langngè', kopèngnga sè kanan, "Alla takhafu," jhâ' tako' sampèyan, Ka', jhâ' tako' sampèyan, Tè'. "Alal mauti wa ma ba'dal maut." Ka matè jhâ' tako', ka marèna matè jhâ' tako'. Sampèyan mangkèn matèya, kèng sampèyan bhâkal salamet. Èkajhâr malaèkat jhughân adhâbu, "Wa la tahzanu," bân jhâ' kobâtèr sampèyan, jhâ' kèr-pèkkèran ka dhunnyana. Dhunnyana bi' ana'na bhâkal èghuna'aghi ibadah. Jhâ' kèr-pèkkèran ka binèna, binèna sampèyan bhâkal alakè polè. Wah, lah mon sampèyan matè, dâmma'a binèna, Ka'? Èro jhâ' alakè polè apa èkalakowa? Adhânte' ajhârângkong. Pala matè, Bu, alakè polè, Bu. Ponapa bâdâ janda bâk sè mongodâ? Hah? Mor-omor saghâmi'? Rembughân marèna. Mangkè janda mon omor 60 ta' langkong. Ta' lar-kalèra ka puskesmas kok. Lah, bhunten, ta' napa, hadirin. Sè lakè' matè, sè binè' alakè polè, nèka secara hukum fikih ta' napa. Meskipun tidak terjadi telak selama hidup, kalabân sèdhâ nèka ampon dhâddhi telak. Tapè orèng sè telak matè nèka budiyân è akhèrat kor padâ maso' sowarghâ nèka bhâkal apolong polè dhâddhi lakè binè polè, meskipun ètelak kalabân matè. Kèng alakè polè ollè. Mon pas alakè polè, lakè sè kamma sè èkapolong? Ahsanuhum khuluqa. Dhâri lakè' sè bânnya' nèka sè palèng bhâghus akhlakka nèka sè èkapolong budiyân. Dhâddhi pola matè, marè pola matè alakè polè, Bu', ta' apa-apa. Iyâ pola sè binè' matè, Ka', abinè ta' ghin soro mon rèya. Sè binè' matè ta' abinèya polè, jhâ' sè binè' odi' ini ollè. Ta' kèng polana sentol teppa' ka kalompo' takwa, tako' ka sè towa. Mon kèyaè ro jhâ' tawakkal, tako' ka sè towa kèng maburu akal. Ta' onjhângan sèttong kabâlâ tello' ta' molè tello malem. Berkat ro ghâbâyyaghi ka sè ngodâ. Molè kon sè towa ollè berkat è mè' kabâlâ, kala. Bânas-bânas, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, manabi dhâbuna Syekh Abdul Mujib Abbas Buduran, beliau pernah menyatakan, "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Dhâbuna Kè Abdul Mujib Abbas, bâdâ tello' parkara nèka mustahil bâdâna. Kenapa kok saya mengutip dawuhnya Ki Abdul Mujib Abbas? Karena beliau itu ulama Indonesia. Mon la ulama Indonesia sè adhâbu, sè èkadhâbu tentang Indonesia, pastè lebbi onèng, pastè teppa'. Mon masalah sè terjadi Indonesia, pas kaulâ mengutip dhâbuna ulama Mekkah, hadirin, bisa saja ta' padâ. Bânnè dhâbuna sè kalèro, lakar sè èkadhâbu nèka ta' padâ bân sè è bârâ'. Conto ghâmpangnga neng kètab nèka bâdâ hèwan nyamana ad-dhab, bâdâ hèwan nyamana sinjab. È kètab nèka salah satunya dalam kitab I'anatut Thalibin èdhâbuwâghi, hèwan sè halal èdhâ'âr nèka dhab. Dhab nèka bârâkai. Sinjab, sinjab nèka bu. Neng kètab wâ'-duwâ' nèka halal kabbhi, hadirin. Dhab halal, sinjab halal. Kèng dâpa' ka paragâ'ân, haram kabbhi duwâ' nèka. Ebbu ta' ollè, bârâkai ta' ollè. Ma' lopot, bânnè hokomma sè lopot, hèwanna ta' padâ bân sè bâdâ è bârâ'. Ebbu è bârâ' nèka lo' padâ bân è kanto, meskipun bentong padâ, sè è kanto nèka kokona tajhem, ghighina tajhem untuk nyerang moso. Mangkana ca'èpon ulama maso' kategori kullu dzi nabin minas siba'. Mangkana ta' ollè dhâ'âr bu kanto. Bârâkai, padâ. Mon bârâkai ya padâ bentong, kèng sè è Mekkah nèka bârnana potè. È paragâ'ân, blurik. Kan laèn la' jhâu. Meskipun bentong padâ, nyamana padâ. Sè è Mekkah, mon maso' ka aèng, matè. Sè è paragâ'ân, mon maso' ka aèng, abinè polè. Bârâkai. Lah, kalau yang menyatakan Ki Abdul Mujib Abbas, lah, kira-kira pasti teppa' nèka, jhâ' rèngan sè èkadhâbu tentang Indonesia, sè adhâbu ulama Indonesia. Kata Syekh Abdul Mujib, "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara sè tello' ka'dinto mustahil bâdâna. Sè partama, al-ghaul, jhârângkong. Paragâ'ânna kan lambâ' mon bâdâ rèng matè jhârângkong, ta' ènggi, Ka'? Padâ polè nga' kantos ma' bân daerah Rombu nèka, wuh, ghi' ta' èpandi' dhâddhi enthok ghân pa-empa'. Lambâ', mangkèn kan osom lampu adâ'. Ènggi napa ènggi? Lah, banyak orang menyatakan jhârângkong nèka dâri orèng matè. Kata Ki Abdul Mujib, "Yastahilu wujuduha." Al-ghaul, jhârângkong, bânnè dâri orèng matè, hadirin. Rèng matè nèka lo' dhâddhi jhârângkong. Adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong. Adâ'. Nggak boleh menisbatkan orang yang mati dengan jerangkung. Tidak ada hubungannya antara jerangkung dengan orang yang mati. Adâ'. Dhâddhi orèng matè adâ' sè dhâddhi jhârângkong? Tadâ'. Mon bâdâ orèng matè ma' bâdâ jhârângkong, itulah sètan. Sè ca'èpon ulama, sètan ka'dinto neppa mowana orèng sè matè, abâli polè ka sentol dâjâ, aghârâjâng ro' ka tatangghâ, untuk dhâddhi kajhubâ'ân dâ' ka orèng sè odi' bân dhâddhi kajhubâ'ân dâ' ka orèng sè matè. Napa kajhubâ'ân ka sè odi'? Pa' ta' abhâjâng, iyâ, sangka. Abhâjâng sobbhu. Arapa? Jhâ' tako'. Ènggi mangkèn bânnya' lampu, lambâ' jhâ' adâ' pa-apa. Jeddhing lambâ' ta' andi'. Ta' mangkèn jeddhing è lem roma pon, lambâ' budina roma, ghentong lèka. Mangkana lambâ' nèka mon malem tèdungnga kan asango gendhi. Jhâ' aghemmè' trep-teppan lambâ'. Biru pan ghi' lagghu trep-teppan. Yâ bân malem èghemmè'. Jhâ' makè sè lakè' ngèbâ gendhi, sè kanan neggu' gendhi, sè kanan nyèngkap sarong. Adduwân koncong gendhi duwâ' dâi. Lambâ', bâkal ènggi mon lambâ' kan adâ' WC, Ka'. Adâ' jeddhing ta' mangkèn, alhamdulillah. Bâdâ kloset, bâdâ WC toju', bâdâ WC nèngkong. Kèng mon teppa' ka rèng Sentol nèka makè WC toju' paghun ètèngkongè. Cè' èghibâ umroh ka Mekkah, la peddheng WC toju', accap sandal di attasna. Ètanya'aghi, "Nèngkong ka kètè?" "Iyâ, Cong." "WC toju' jâ, tè?" "Ta' metto, Cong, mon toju' ko'." Todus. Nèngkong, Mas. Bu lambâ' nèka mon malem, hadirin, abu tako' makè kè' lakè' aghemmè' trep-teppan. Jhâ' lambâ' mon kè' tabu' ro, dâ' masih adâ' WC lambâ', jhâ' nèngkong karo lon-talon, pan nèngkong cocok lalang di bâbâ. Kan ènggi zaman kona lambâ', ènggi? Ènggi. Mangkana jhârângkong lambâ'. Mangkana bi' ulama, jhâ' gabung antara jhârângkong bân orèng matè nèka. Anapa? Tadâ' hubunganna antara orèng matè bân jhârângkong nèka. Terros jhârângkong nèka napa? Sètan. Lha ma' sètan nèka aganggu dhâddhi jhârângkong. Dhâddhi kajhubâ'ân ka orèng sè odi'. Sè odi' nèka pas sè ibâdâ'â burung, hadirin, ghârâ-ghârâ jhârângkong. Lha kajhubâ'ân ka sè matè napa? Bu, bahaya, Ka'. Mon pas orèng matè kabâlâ dhâddhi jhârângkong nèka bahaya ka sè matè. Anapa sabâb? Karna kaprana mon bâdâ orèng matè pas èkabâlâ dhâddhi jhârângkong, nèka sè biyasa sè matè nèka èrasanè jhubâ' bi' orèng. Mangkana orèng dhâddhi jhârângkong. Wih, mener jhuwa. Masa iyâ? Ajogi odi' dâ' karèna rèng binè' mandi sè èsèndhemmi. Mè' tao, bân engko'. Iyâ, conto. Kan sanèka lambâ'. Lah, ternyata orèng matè èrasanè jhubâ' nèka ta' ollè, hadirin. Mangkana Kanjeng Nabi messen, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Mon bâdâ rèng sèdhâ, sènga' jhâ' karasan kajhubâ'ânna. Mon bâdâ kabhâghusânna, dâ' kabâdâ. Arapa? Karna orèng matè mon èrasanè jhubâ', èsèksa bi' Allah, hadirin. Mon èrasanè bhâghus, èberri' nè'mat. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kuffu an masawihim." Tahan. Makè la sè matè alako jhubâ', dinah jhâ' la-bâlâ. Karasan ghus-bhâghussa. Ka' towan sè matè ro lè' bhâghus ongghu, yâ, mon bâdâ pangajiyân dâ'-adâ'. Iyâ, sholawatan entar, pangajiyân entar, sarangkalan nangès. Iyâ, lè', makè orkes ajogèt jhuwa, ko'. Jhâ' terrossaghi. Makè la toman alako jhubâ', mon orèngnga la matè, ta' osa ghâbâ. Ca'èpon sèra? Kanjeng Nabi, hadirin, sè adhâbu, hadirin. Mangkana Kanjeng Nabi nèka 1 tahun setiap wafatnya Siti Khadijah, nyambelli embi', dhâghingnga ècercer ka tatangghâ, sambi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah Kanjeng Nabi nèka. Bâh, arapa ma' acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah? Ma' lè maso' sowarghâ Siti Khadijah? Jelas sowarghâ Siti Khadijah, Ka'. Ma' èkarasan kabhâghusânna? Ta'lim. Kanjeng Nabi molang dâ' kaulâ ajunan. Mon bâdâ rèng matè, karasan kabhâghusânna. Kabâlâ jhâ' cè'-beccèng. Apa-napa? Kalabân èkabâlâ cè'-beccèng, maka orèng sèdhâ nèka ollè nè'mat. Nèka sè maksod hadis, "Hadza ma atsnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma atsnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè bhâghus bhâkal maso' sowarghâ. Orèng matè sè èrasanè jhubâ' bhâkal maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard," ajunan saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mangkana orèng salamet ta' salamet, orèng bhâghus ta' bhâghus. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi apa ca'na tatangghâna. Sèttong sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, bherri'in wasiyat dân kaulâ, sè mon bi' ghulâ èkalako, dakhaltul jannata, ghulâ bhâkal maso' sowarghâ. Bâlâin kalakowan sèttong bhâi jhâ' nya'-bânnya', sè mon èkalako bi' ghulâ, ghulâ bhâkal maso' sowarghâ." Kanjeng Nabi adhâbu, "Kun muhsinan." Mon terro maso' sowarghâ ghâmpang, kakè. Padhâddhi orèng bhâghus. La coma bhâghus sowarghâ. Ghân bhâghus sowarghâ. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Kadhi ponapa carana ghulâ onèng jhâ' ghulâ nèka orèng bhâghus? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna bhâghus, bhâghus, sowarghâ. Mon ca'na tatangghâna malèngngèr, mellèng, naraka. Bongkè ongghuwân nèka. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, jhâ' karasan jhubâ'âng, tapè karasan saè. Jelas. Tèngghâl jhâ' atolè kabbhi, ka sè mobil orèng arèya, Ka'. Orèng ngalèrdhâng bâghellâ' mobil lagi ètolè. Jhâ' rèng ghulâ noro' ghâlèbun, nah, nerabas. Iyâ. Mending nerabas, sampèyan. Jadi saya sama Pak Kepala Desa tadi lewat nerabas. Lah, nyèrang. Kenapa? Biar cepat dapat. Lè lekkas dâpa' maksudnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana jhârângkong nèka adâ', hadirin. Jhârângkong nèka tadâ'. Meskipun bâdâ, bânnè rèng matè, bânnè. Erroh nèka bânnè pahantar lèng-ngalèlèng ka tatangghâ, pas èkon patakonè ta' andi' langkor, wa andi' urusan. Meskipun dalam kitab Ar-Ruh dinyatakan oleh Ibnul Qayyim Al-Jauzi, bisa. Erroh nèka toron ka bhumè nèka bisa. Entar ka roma, bisa. Tapè biidznillah, kalabân idin Allah. Mangkana mon syi'ir kona lambâ' Sumenep, "Saamponna tello arè, erroh amit adhu Ghustè, nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor." Roh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Bâ ma' sè kasèk nyagu dangdut arè ngan. Ana'na sapa rè, Ka'? Nyarè kissa buntu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sè nomer dua, kata Kiai Haji Abdul Mujib Abbas, sè mustahil nèka al-ingko'. Ingko' nèka hèwan rajâ kennèng tompa', hadirin. Bâdâ mano' rajâ kennèng tompa', nèka ingko' nyamana ca'èpon ulama. Nèka mustahil. Mon lambâ' bâdâ Brahma Kumbara, pas nompa' mano', mano' rajâ pas ètompa', abu. Mon pas bâdâ mano' rajâ kennèng tompa', ta' osa majâr 30 juta, ngobu mano' hajji sampèyan. Sè nomer tello', wal hillul wafi, cinta sehidup, adâ' nèka. Adâ' makè la ngoca', "I love you, you love me, you and me love-lovean." Adâ'. Mangkana lambâ' bâdâ dhâbu sanèka, "Dulu kau katakan lebih baik mati apabila harus berpisah dari diriku." Kan bâdâ lambâ' ghi. "Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah." Lagu pappa'an ta' kaè, jhâ' akopa' mon sè wisuda kakè. Yâ, wah, akopa' ghi' mè' ta' neng-enneng, to, ma' kerrèng apa sè kowana. Ajâ to, kana mudi ghâllu, coba keadaan polè. Oh, padâ ngolosot. Dâ' emma talèna apa jâ mè' lathar-salathar, bâdâ sè è lao', bâdâ sè è tèmor, bâdâ sè è bârâ'. Ajâ ghellâ' marè èobâ, dâ' marè dikukuhkan, jhâ' li-ghuli jiyâ. Sampè' molè, apa kong kèdhi' samalem kakè ngantok neng-enneng dâ' iyâ enga' ka talèna jâ tako'. Al-hillul wafi, cinta sahidup semati nèka tadâ', hadirin. Adâ' carètana orèng matè ka'dinto ètoro' bi' orèng sè odi'. Adâ', Ka'. Adâ'. Paraddhin mon matè, èdina'aghi. Ta' kèra mèkkèr jâ noro', mèkkèr jâ mèna one. Apa sapa? Hah? Sè kemma? Ai, bâbâ rèya. Engko' sè kabâlâ MA ghellâ'. Jâ' nemmo MA, yâ. Padahal kaulâ SMP aslina. Kabâlâ MA. Napa, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kembali lagi. Abâli polè ghi. Makanya orang-orang yang lisannya Allah, ka'dinto èjamin salamet. Bân santrè, ka'dinto kodhu sampè' mangkèn sè kodhu ajâgâ lafat Allah ka'dinto, hadirin. Makana bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat nèka ta' kèra tomèbâ. Kiamat nèka ta' kèra terjadi. Kalau di Sentul Daya masih ada orang yang lisannya menyebut Allah, ta' kèra kiamat kalau Allah masih dikumandangkan. Oh, mangkana mon santrè jâ' Allah. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Kan sanèka mon laguna santrè ghi. Ini yang Sumenep, Pamekasan, Bangkalan. Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Mon ghi' Allah sè kalowar, kiamat nèka èpanyorot 50 taon. Mangkana mon ghi' bâdâ dhâbu Allah, insyaallah ta' kèra kiamat. Mangkana Indonesia nèka tello kalè kiamat buru ngetto, Ka'. Bâ ta' tello kalè. Pokol 9, tangghâl 9, bulân 9, 1099, kiamat. Jân lempo. 2012 kiamat polè. Tèghâ bâdâ laguna. Rammè ta-kotta è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Lambâ', saya dengar lagu itu pada tahun 2011 ghi' bâdâ è pondhuk, sossa ghulâ. Arapa? Ghi' ta' abinè. Arapa? Ya Allah, mon pas kiamat ca'na ghulâ dâ' remma rè mè' ghi' ta' abinè. Sèrè sè ngoca' kiamat 2012? Mama Loren. Alhamdulillah, kiamat burung Mama Lorenna matè. Bâkal èngghi. Sè rèng kiamat nè kan ta' ollè, asline kabellâ bi' manossa nè kan ta' ollè, ghi. Èngghi. "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha, ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa 'asyiyyatan aw duhaha." Nah, kor la apal makè ha, dâ' lo' apa-apa la. Lèbâng ta' apal sakalè makè apal ha naddo. Apal? Alhamdulillah. Iyâ jhâ' la ha, bâ ta' apal la. Mon pas ha nèka ta' apal. Lah mon kiamat ta' osa kabellâ manossa, Allah sè onèng kèya. 2012 burung, 2020 rè-bârèng dhâddhi polè, Ka'. Tanggal 15 Ramadan, bertepatan hari Jumat, akan terjadi dukhon. Bahkan diperkirakan akan terjadi kiamat, dan bahkan diperkirakan akan terjadi gempa. Bhâkal bâdâ'â lèndhu. È Bhângkalan ghâjâ' bânnya' rèng tako' ghârâ-ghârâ èkabellâ bâdâ'â lèndhu. Malem Jum'at, jhâ' bânnya' tèdung è lowar. Mon tèdung è lem roma tako' lèndhu. Kaulâ dâteng dâri pangajiân, tèdung è kamar, jhâ' lem Jum'at. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' sobbhu. È lowar dâ' pa-apa, lèndhuna è dâlem. Kak, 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 gitu. Lo ta' tako' lèndhu. Bânnè ta' tako' lèndhu jhâ' ghulâ. Enga' ka dhâbuna ghi' bhuru nèka, mon masalah kiamat ta' ollè la kabâlâ, ngghi. Mon kiamat nèka bâdâ tangghâlla, Kanjeng Nabi aghâbây kalender kiamat lambâ', ngghi. Lah, Kanjeng Nabi tanya'aghi, "Matas sa'ah ya Rasulullah?" "Mal mas'ul bi'a'lama minas sa'il." Sè ètanya'aghi jhâ' ta' tao lebbi tao dâri sè atanya. Sè tanya Malaikat Jibril, sè ètanya'aghi Nabi Muhammad. Ta' onèng. Ada sahabat Sa'ad bertanya, "Matas sa'ah ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi ajawab, "Wa masta'datta biha?" Apa persiapanna kakè? "Lastu bi kathratis shalah, wala bi kathratis siyam." Apa sè èandhâllaghi nèng matanya kiamat? "Hubbullah wa hubbu rasulih." Lebur ka Allah bân lebur ka ajunan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Punten Kanjeng Nabi ta' jellassaghi masalah kiamat, hadirin. Yang ada dalam hadis, "Saya'ti zamanun ala ummati," nanti akan datang di hari akhir, terros ini kettok, di mana manusia, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," tandhâ budiyân ka'dinto bhâkal kiamat. Dan ini kata Rasul, "Saya melihat di neraka." Siapa? "Nisa'un kasiyatun 'ariyatun." È akhir zaman, mon la kiamat para', bânnya' orèng binè' akalambhiyân, tapè padâ bân sè abhângkang. Akalambhiyân, kèng abhângkang. Lambâ' zamanna Kanjeng Nabi tadâ', 2023, legging. Ketat. Mon sè ngangghuy bâk lempo, lebur nga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs, ro. Aleddhu' kat aja, ahu-ahu kakè rè, Bu. Mon tang kalompo' dimma bâdâ alejingan. Bâdâ rèng lakè' alejingan. Dâ' iyâ, Ka'. Mon nè'-binè' alejingan, matao bettès. Tang kalompo' dimma bâdâ matao bettès. Dâ' iyâ la, Ka'. Jhâ' tang kalompo' di bettès padâ bân tandhi' kèr-kèr. Mon èpatao sapa sè ajhellinga? Mon dhing sampèyan èbukka' jhâ' la-pola makè ghulâ atolè. Masya Allah, cantiknya, èko. Ini keluar huhui, Ka'. Mènter salamet, amin. Amin, Allahumma. Pon. Jadi dinyatakan santri itu sudah setengah jam lewat 10 menit. Hah? Ya tangè ca'na bâ'-ambâ' apa terthok jam rèya. Makè sampè' kiamat korbat rèng ta' tadâ' nyangghu bâdâ ambuna rèya. Yang makè tangè palèng sajjhâm molè, Ka'. Kecuali bâri' janda. Adâ. Buntu'aghi ka berkat marèna pola. "Man ya'tasimu bihablillahil matin," orèng sè aghântong ka Allah, orèng sè ro' toman leppas ka Allah, baik bil lisan atau bil qalbi atau bil jawarih. Santrè nèka lakona Allah, atèna Allah, lèsanna Allah. Ini kata Asy-Syaikh Nawawi Sidogiri. Santri harus seperti itu. Sè nomer dua, "Wa yattabi'ur rasulal amin." Kodhu noro' Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto titella Al-Amin. Napa Al-Amin? Orèng sè èkaparcajâ ta' toman nakal makè sakalè'enna. Lulusan manapun pada akhir zaman mangkèn nèka tidak ada satu kampus di dunia, tidak ada satu universitas pun di dunia yang bisa memberikan titel Al-Amin kepada lulusannya. Nabi Muhammad bhunten bânnè lulusan perguruan tinggi, tapè sadhâjâ ngakowè Kanjeng Nabi nèka Al-Amin, èparcajâ ta' toman nakal. Bahkan ketika kelompok-kelompok orang-orang kafir, siapa? Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal, iyâ, bân abu-abu sè laèn. Arapat. Dâ' remma Muhammad jâ ma'lè ambu sè èkatoro' bi' orèng. Dâ' remma ma'lè Muhammad ambu nyebbarraghi aghâma. Ada yang usul di antara yang hadir. Pola jâ' Muhammad kabâlâ tokang nakal, bhâi. Kabâlâ Muhammad jâ nakal, jâ' toro'. Muhammad jâ ngomong sè èkabâlâ jâ nakal. Pamannya yang bernama Abu Lahab yang bilang, "Bu, mon èkabâlâ nakal bânnè Muhammad sè lo' èkaparcajâ nè, kakè sè lo' èkaparcajâ nè. Muhammad jâ bâlâmbâ lo' toman nakal. Mangkana mon èkabâlâ nakal, orèng ta' kèra bâdâ parcajâ." Abu Lahab ta' endâ', Abu Jahal. "Ella jâ' kabâlâ nakal, mon èkabâlâ nakal, orèng ta' kèra parcajâ. Kakè sè nakal. Polana Muhammad jâ molaè kènè' ta' toman nakal." Mangkana julukanna Al-Amin. Sampè' mangkèn adâ' orèng andi' titel Al-Amin nèka. Arapa? Nakal kabbhi mangkèn. Lebbi bâdâ HP rè. Jâ' mangkèn telpon. "Bâdâ dimma, Ka'?" "Anu, Lè', sapora ko' noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ." Aslina makanè sapè è kandhâng. Bâdâ, ghi? Bânnya' nakal. Mangkana budiyân è akhèrat lèsan nèka ta' èangghuy, Ka'. Culut ini, iyâ, colo' maksudnya. Ini tidak akan digunakan pada hari kiamat. Makanya kata Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lèsan, sarong bi' angèn. Tek-katek keluar nih. Jâ' ghellâ' taon ding, Pak. Nglato-lato. Lakèna sapa, jâ, Bu? Sè ngadheggi' lato-lato mon maèn tek-katek jâ' berri', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari itu nakhtimu afwahihim. Saya kunci culut-culut manusia. "Wa tukallimuna aydihim." Berbicara kepada kami tangan-tangannya. "Wa tashhadu arjuluhum." Sokona nyaksè'è. "Bima kanu yaksibun." Kalabân ponapa sè èkalako è dhunnya, tanang sè ngabâlâ, soko sè nyaksè'è, colo' ègembok, Ka'. Arapa? Ta' èkaparcajâ, lebur ghâllu nakal. Nabi Muhammad orang yang tidak pernah berbohong. Mangkana Imam Sudes ketika maca ayat nèka molar, hadirin. Aromasa abâ' èpapolong è mahsyar, è ajunanna Allah. Lèsanna ègembok, tanang sè ngabâlâ. Apa sè ngalènga mon tanang sè adhâbu? Soko sè nyaksè'è. Ghi' dâ' remma polè. Mangkana Syekh Abdurrahman Sudes molar. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ambu ghi' nèsè ghuna nangès. Makmum sè dâri Syria sè ngartè nangès, dâri Yaman nangès. Sè dâri Sentol, pajâ tu-padu nangès. Nangès, Ka'? Iyâ, Lè'. Ngartè, soko yâ dâ' rèng celleng, dong. Makè nangès. Laèn artèna. Jadi, ina kaulâ noro' nangès, mungkin. Kaulâ noro' nangès. Yâ, jhâ' ta' ngartè, Ka'. Kaulâ dhimèn toman noro' hataman dâ' ka Jhâbâ. Kebetulan sè molang nèka pamolangnga luar biasa, sè lalakar la alèm, Pa'. Mon kadhung bab masalah sowarghâ, nèka, Pa', kasokan, wah, sampè' èpagellâ'ân kabbhi. Bahasa Jhâbâ, kaulâ ta' ngartè. Jhâ' ghulâ asli Madhurâ, ka jhâ' Jhâbâna sè ngartè karo sawiji-wiji, mangkono-mangkono sareng ngèngè. Laèn jiyâ, ta' tao. Dhâddhi kapan orèng kabbhi aghellâ', ghulâ aghellâ' kèya. Molè tanya'aghi, apa ghellâ' sè èkaghellâ'? Dhâddhi ghulâ sè aghellâ', aghellâ' kaadâ', ta' tao ghi' nèngan. Adântè' orèng, orèng aghellâ'. Apa? Bhâsa Jhâbâ nèka bân ca' Madhurâ jhâ' cè' laènna, Ka'. Iyâ bâdâ sabâgiyân sè padâ, dhahar, Madhurâ dhâ'âr, padâ. Kèng mon Jhâbâ Tengnga nèka, Ka', jhâ' rèngan aèng nèka jhârâng. Dhâddhi bâdâ sèttong pondhuk Jhâbâ Tengnga nèka jhârâng. Aèng potè nèka jhârâng ca' Jhâbâna. Ghulâ ngakan bân kanca, hadirin. Dhâddhi karna nasè' nèka ètanèngè jhuko' masang dhibi' kabâlâ marèna. Ètanya'aghi, "Makan apa, Mas?" "Nasi." "Ikan apa?" "Ayam, bandeng." Ètanya'aghi bâ jhuwâl. "Jhârâng." "Enggak sering, Mas." Padahal nèka ghulâ sampè' mangkèn ta' majâr aèng, Ka'. Sampè' mangkèn ghi' ta' majâr, ghi'. Gara-gara jhârâng, yâ. Iyâ, jhâ' rèngan aèng potè, arapa jhâ' la ngoca' aèng potè bâgi tanya'aghi jhârâng, jhârâng. Enggak sering, jhâ' la kakana tok, udah bukannya, Ka', yâ saor, Ka', yâ tanya'aghi jhârâng. Enggak sering, kok. Nah? Oke. Abu bojor kèng kok. Iyâ, bojor, Ka'. Yâ, coma mon andi' tang 500 padâ ka Jhâbâ mangkèn kan rogi, jhâ' ongkos 500.000, Ka'. Ngotang 500 rupiah, enjâ' ghi' niat majâr. Ora terros ta' bisa majâr ka Jhâbâ nèko, lagghu' majâr ka masjid 1.000. Yâ, ghântèna sè 500, ètambâna 500 aghi. Jhâ' bhâsa Jhâbâ nèka bân bhâsa Madhurâ jhâu, hadirin. Mangkana mon pas teppa' ka sè lakè' rèng Jhâbâ, pas sè binè' orèng Sentul. Sè lakè' ta' tao ca' Madhurâ, sè binè' ta' tao ca' Jhâbâ, kiamat, Ka'. Mon pas lakè binè padâ ta' tao bhâsa bâng-sèbâng. Ca'na sè Jhâbâ malem pertama, "Dik, dicekkel, Dik, cekkel." Sentul dâjâ ro cekkel, mandellik sè lakè', hadirin. Padahal ca'na sè lakè' èsoro tegghu'aghi. Bhâsa Jhâbâna tegghu' jâ cekkel. È dinna' cekkel, yâ, èpaloros ka lè'èrra. Cekkel, cekkel, cekkel bi' sè binè'. Aghellâ' sè lakè', sè binè' jhâ' rèngan mantan anyar, terro ta' andi' ana', ngoca' ka sè lakè'. Sentul mon terro ta' andi' ana' kan maso' KB, ta' ènggi, Ka'? Sè binè' ngoca', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Kembar. Wah, dinna' maso' KB ta' andi' ana', Sorbhâjâ maso' KB, maso' kabbhi. Adâ' cèccèra sakalè. Ngèpa totok, ko. Jhâ' sè binè' sè mènta maso' KB. Maso' KB. Iyâ, Dek, maso' KB. Ca'na sè binè' suntik. Mangkana, mon. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orèng mon ngartè bhâsana sèttong kaum, ka'dinto bhâkal salamet dâri èkala-kalè. Itu usaha ka Jhâbâ, Ka'. Bhângkalan bi' Bhângkalan Songennep bhâi bhâsana bânnya' sè laèn, ta' ènggi, Ka'? Kaso. Kaso Bhângkalan tadâ'. Bhângkalan nèka sè bâdâ lesso. Kanto, kaso. Songennep bâdâ tolos. Bhângkalan mon tolos nèka rebbhâ. Yâ mon tolos. Mon kanto, ongghuwân. Bhângkalan tolos. Rebbhâ. Ènggi. Mangkana bhâsa nèka ta' osa Bhângkalan bi' Songennep. Bhângkalan padâ Bhângkalan bânnya' ta' padâ. Bhângkalan padâ Bhângkalan, nèka ta' padâ, bânnya' sè ta' padâ ènggi. Bhângkalan nèka bâdâ sè ngoca' lebur, bâdâ sè ngoca' ledur, bâdâ. Kan, kassa Bhângkalan ngantok, kanto. Tatondhu. Bhângkalan tabiru, bâgiyân dâjâ nèka. Mon bâdâ tamoy, bâghellâ'. Bhângkalan bun laong bâghellâ', tabiru bânnè, salagghu. Makè sèng malem salagghu. Mangkana, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Bân bhâsa Madhurâ nèka tamaso' bhâsa palèng malarat. Mangkana kanca ghulâ nèka ghulâ andi' kanca dâri Pacitan nèka ka ghulâ ngoca', "Anu, Balil, saya itu kalau bahasa Madura itu abit sè ngartèya saya." "Kenapa, Pak?" "Bahasanya bânnya' sè padâ-padâ jhuwa itu." "Bânnya' padâ-padâ dâ' remma, Pak?" "Gini, ada orang ngantar nasi ke rumah malam Jumat, saya tanya, 'Ini nasi apa, Bu?' 'Anu, Pak, rebbhâ.' 'Oh, rebbhâ. Jadi kalau nasi malam Jumat, rebbhâ.' Keesokan harinya saya ketemu dengan orang bawa arit. Ètanya'aghi, Pak, bi' saya. "Mau ke mana, Bu?" "Cari rebbhâ." Loh, nasè' rebbhâ, ngèbâ arè' nyarè rebbhâ. Saya bilang, "Oh, laèn, Pak. Mon sè nasè' jhâ' rebbhâ, mon sè ghi' lagghu jhâ' rebbhâ." Kan bhidhâ dhiddhi' nèka. Mangkana rèng Jhâbâ nèka mon ajhâr bhâsa Madhurâ, jhâ' rèpot nèka. Berrâ', bârâ', bârâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Napa sè pertama? Alhamdulillah, èlang la. Ghi' ta' toron la èkaloppaè kabbhi. Cè' lebbhurrâ ngajhi sentol rè ko'. Mènta èlang bâgi' didinna' la. Dhâddhi molaè dhâggi' nyaghi apa kana'? Lebbhur rè ko'. Adâ' ollèna apa-apa kènga'è santrè nèka tel. Dâ' iyâ, Bung. Dhâddhi molaè dhâggi' nyaghi apa kana'? Ghundhung tello', Ka'. Ajiyâ, padâ iyâ. Iyâ, sè èpadâpa' rè la maksotta tello'. Dhâddhi sampèyan palèman jâ dhâggi' bâdâ ollèna mon nyaghi apa kana'? Tello'. Apa? Tao kaloppaè. Nengok YouTube, iyâ. "Man ya'tasimu bihablillah," orang yang selalu bergantung kepada Allah. Perhatikan, ini santri. Yang nomor dua, "Wa yattabi'ur rasulal amin," orang yang mengikuti Rasulullah. Qaulan wa fi'lan. Orèng sè noro' Kanjeng Nabi, dhâbuna noro' Kanjeng Nabi, lakona noro' Kanjeng Nabi. Bagaimana kata Rasul? Perhatikan. Rasul, hadirin, Kanjeng Nabi sèttong bâkto toman ngotos Mu'adz bin Jabal. Ketika Mu'adz bin Jabal mau berangkat menjadi hakim di Yaman dan menjadi seorang guru, kata Rasul seperti ini, "Ya Mu'adz, kaifa tasna'u idza 'urida laka qada?" Kalau nanti di Yaman kamu itu bertemu dengan permasalahan, apa yang akan kau lakukan? Kata Mu'adz, "Aqdi bi kitabillah." Saya akan menghukumi sesuai apa yang tertulis dalam Al-Quran. "Fa in lam yakun fi kitabillah," kalau di Quran tidak ada, bagaimana, Mu'adz? "Fa bi sunnati Rasulillah," saya akan menghukumi sesuai apa yang telah ada dalam hadis Rasul. "Fa in lam yakun fi sunnati Rasulillah," kalau di hadis tidak ada, bagaimana, Mu'adz? "Ajtahidu bi ra'yi," saya akan menghukumi dengan ijtihad pendapat yang ada dalam pandangan saya. Kata Rasul, "Alhamdulillah alladzi waffaqa rasula Rasulillah lima yurdi Rasulullah." Bagus, Mu'adz, bener. Dhâddhi hokom jâ Qur'an kadâ', marè Qur'an baru hadis, marè hadis baru ijtihad. Artèna Allah, Rasul, ulama. Jelas kira-kira? Jelas kira-kira? Lha mangkèn bâ bâdâ sè ngoca', "Jangan ikut ulama, jangan taklid kepada madhab, jangan ikut empat madhab. Karena Allah bâdâ Qur'an, Nabi bâdâ hadis. Mon bisa ka Allah lèbât Qur'an, mon bisa ka hadis langsung, kenapa harus ikut ulama?" Ghulâ bân sampèyan sè ngartèna Qur'an bân hadis ta' tao mon ta' ngangghuy dhâbuna ulama. Jelas? Conto, mon bâdâ è Qur'an, noro' Qur'an, pon. Bâdâ sè tanya, "Bagaimana hukum puasa?" Tèngghu Qur'an. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Pon, Qur'an bâdâ. Mon bâdâ sè atanya, "Mon nyandhemmè rèng binè' mandi, bhâtal enjâ' pasana?" Tèngghu Qur'an. Adâ' pembahasan nèka. Tèngghu neng hadis. Oh, è hadis bâdâ. "Khamsun yuftirnas shaim," atau "khamsatun." Bâdâ lèma' mabhâtal dâ' ka orèng apasa. Ghânjhârânna bhâtal pasana, ta' bhâtal. Salah satunya, an-nadhru bis syahwah. Nèngalè kalabân syahwat mabhâtal ghânjhârânna pasa. Dhâddhi, è Qur'an makè tadâ', è hadis bâdâ. Pertanyaan sè nomer tello', mon bâdâ rèng apasa pas asuntik, bhâtal apa ta' bhâtal? Tèngghu neng Qur'an, adâ'. Tèngghu neng hadis, dimma bâdâ hadis suntikan? Adâ', hadirin. Terros mon ta' ngangghuy dhâbuna ulama, dâ' remma hokomma rèya? È Qur'an tadâ'. "As-shaimuna alladzina yuntikuna." Apa yuntikuna? Ya asuntik, ya enjâ' adâ'. È hadis, tadâ'. Mangkana nèka kodhu ngangghuy dhâbuna ulama. Dâ' remma dhâbuna ulama rèng pasa asuntik? Bu, bânnya'. Nanti dirinci. Kalau di kitab pakai bahasa Arab, è Madhurâ ulama bâdâ Ki Busiri Sampang nèka ajâwâb, ta' osa pakai ngangghuy kètab, ngangghuy syi'ran Madhurâ bâdâ mon sa'-pasa'an èpettè'. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè, kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Lha ma' ghellâ' sampèyan. Bâdâ wek-kowek apa dinna'? La bhennar la kata kitab, sè mabhâtal pasa wusulu ainin ila ma yusamma jaufan. Sè mabhâtal pasa nèka maso'ong bhârâng dâ' ka lobâng, sè lobâng nèka tembus ka ma'iddah, tembus ka tabu'. Setiap lobâng sè tembus ka tabu' nyamana jauf. Setiap jauf èmaso'è bhârâng, pasana bhâtal, hadirin. Ta' kodhu adhâ'âr. Kopèng tembus ka tabu', mon bâdâ apasa nyolè' kopèng pas dâlem, bhâtal pasana. Èlong, jauf, karna tembus ka tabu'. Mon bâdâ orèng apasa nyolè' èlong sampè' dâpa' ka khaisum, bhâtal pasana mangkè ta' adhâ'âr. Apa polè? Aha. Dimma è bâbâ bâdâ lobâng, Ka'? Cè' nakalem, ya. Lha, neng nèka pon èpangghi, sè mabhâtal pasa nèka maso'ong bhârâng ka lobâng sè tembus ka tabu'. Dhâddhi, mon asuntik, pasana ta' bhâtal. Arapa? Asuntik jhâ' dâ' lobângnga. Kèngèng lobâng. Bahkan, yâ tao mon sè asuntik èpaloros ka lobâng. Bâ, kopèng maksodda. Lha, neng THT, dokter hidung tenggorokan nèka ada yang disuntikkan ke telinga. Nèka bhâtal, pengobatan èsuntikaghi teppa' ka lobâng nèka bhâtal. Mon è dinna', Ka', mon è budi. Nèka ta' bhâtal, yâ pon ulama. Meskipun sebagian ulama adhâbu kèng mon suntik ta' malapar, bhâtal, bân sadhâbu sanèka. Mangkana fikih nèka dirinci jadi tiga. Cuman secara keseluruhan ta' bhâtal. Lha, mon nga' nèka kan kodhu bâdâ ka ulama, nèka kodhu bâdâ ulama. Mangkana, wah, mangkèn kan bâdâ kan sebagian pendapat. Jhâ' noro' ulama, ulama ta' masum, noro' Kanjeng Nabi. Mon ta' noro' ulama, sè ngartèna dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' remma, hadirin. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mu'adzinun atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Orèng-orèng tokang adzan, budiyân arè kèyamat lè'èrra palèng lanjhâng. Nèka mon ta' noro' dhâbuna ulama, ambu tokang adzan, hadirin. Ella sè adzan kana apa mon adzan budiyân enga' bânnya', ngak, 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 dâi. Bhunten bi' ulama èkabâlâ, sè èkoca' atwalu a'naqan, orèng tokang adzan lè'èrra lanjhâng. Bânnè kapan adzan pas lè'èrra pas enga' jârâpa bânnè. È mahsyar nèka arè dâri cètak sadhira. Mon pas lè'èr lanjhâng, potthon cè' dhâkket panèya arè rèya. Sè èmaksod orèng tokang adzan lè'èrra lanjhâng, arè kèyamat nèka budiyân, hadirin. Rèng tokang adzan nèka lo' kèra takellem dâri pellona. È mahsyar nèka bâdâ sè pellona ghân to'ot, ghân tabu', ghân bâu, bâdâ takellem. Orèng tokang adzan, pagghun ta' takellem, makè sè laèn takellem. Mangkana èkabâlâ lè'èrra palèng lanjhâng. Dhâddhi orèng nèka budiyân sè bhâkal takellem amalla sè jhubâ', sè bhâkal salamet amalla sè bhâghus. Bânnè tergantung bhâdhân mon è mahsyar. Bânnè kapan rènjhâng salamet pan pandâ' takellem, mon dâ'iyâ engko' takellem bi'-dhibi'ân. Jhâ' ghellâ'. Arè sè dâ'-pandâ' karo orèng, Ka'. Mon surban, surbanna maksodda. Surbanna lanjhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi polè. Kanjeng Nabi mon tangghâl 21 bulân pasa, syadda mi'zarahu. Kanjeng Nabi mon tangghâl 21 pasa sampè' tellasan, syadda mi'zarahu, masekken sarongnga. Nèka mon ta' noro' dhâbuna ulama, lopot ghulâ bân sampèyan. Salèkoran kana' mayu pasekken sarongnga èko. Marapa? Kanjeng Nabi lambâ' masekken sarong, iyâ mayu toro' Kanjeng Nabi, lo. Bi' ulama èjâwâb, sè èkoca' masekken sarong nèka bânnè masalah urusan sarong lorghâ, sarong sekken. Mon tangghâl 21 Kanjeng Nabi nèka ta' asarèn bân rajina. I'tikaf ka masjid ta' man-palèman. Mangkana bhâsana, mon tangghâl 21 sampè' ka tellasan, syadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken. Artèna ta' asarèn bân rajina. Èsentol makè sarongnga sekken, jhâ' salebbherra èbukka'. Merrè. Dina makè sarongnga lorghâ kor ka masjid. Makè sarongnga sekken mon alun-bulun, hadirin. Jelas? Nèka mangkana sè èkoca' noro' dhâbuna Ghustè Kanjeng, lah, ini kata Rasul. Lah, setelah Kanjeng Nabi atanya è adâ' sanèka, è bâbâ pas bâdâ pessenna Kanjeng Nabi sè ka'dinto. "Ya Mu'ad, "Innaka asa alla talqani ba'da ami hadza, wa la'allaka an tamurra bi masjidi hadza wa bi qabri." He Mu'ad, kakè mangkat ka Yaman atugas, bisa saja ini pertemuan terakhir. Mungkin ko' bân kakè lo' kèra atemmo polè. Tapè sènga', kènga'è Mu'ad. Mè' pola kakè ghu'-lagghu' lèbât polè dinna', sènga' kakè ambu ka tang masjid, yâ. Bân kakè entar ka tang kobhurân. Napa artèna? Sènga' santrè, sènga' jhâ' pegghâ' dâri kèyaè. Sènga' santrè, sènga' jhâ' nyèmpang dâri ghuru. Anapa Kanjeng Nabi mè' adhâbu, "Wa bi qabri hadza," entar mèkè ka tang kobhurân. Sèdhâ bhâi kodhu entarè. Napa-napa polè kèyaè nèka ghi' bâdâ omor ghi' ta' sèdhâ pa ta' èntarna. Jelas. Sèra sè molang? Kanjeng Nabi nèka, hadirin. Mungkin ta' atemmo kèya, Mu'ad, tapè sènga' entarè. "La'allaka an tamurra bi masjidi hadza wa bi qabri." Mè' pola-pola kakè ghu'-lagghu' lèbât, ambu ka tang masjid, yâ, Masjid Nabawi, rè. Karna dâlemma Kanjeng Nabi nèka apolong è pèngghirrâ masjid, hadirin. Bân makamma Kanjeng Nabi bâdâ jhughân è ka'dinto, apolong. "Wa bi qabri," bân ka tang kobhurân, bânnè coma karo entar ka tang masjid, entarè ka tang kobhurân. Napa artèna? Dhâddhi santrè sènga' jhâ' sampè' apèsa dâri kèyaè, dâri dhunnya kantos ka akhèrat, santrè ka'dinto pagghun santrè, tadâ' bekkessa santrè. Bâdâ tello' ka'dinto hubungan dâri dhunnya sampè' ka akhèrat ta' kèra pegghâ'. Sèttong, ana' bân rèng towa. Nomer duwâ', manto bân mattowa. Nomer tello', santrè bân kèyaè. Tello' nèka adâ' tellakka, hadirin. Ana' bân rèng towa, ta' tellak maghi bilâ'â, Ka'. Ta' tellak. Adâ' carètana ana' nèka ètellak. Mon lakè bân binè, buh, bâdâ tellakka, Ka'. Adâ' jhudhu èpakowaghi ca'na rèng Sentol Dâjâ rèya. Orèng abinè'a lakè nèka padâ bân rèng ngowan sapè. Negghu' talèna mon ètèng-bhântèngngaghi, toro'aghi, Ka'. Jhâ' nyarè coba, èro ka bârâ' ka tèmor, soro mangkat ambu. Soro ka dâlem nyobbhul kalowar, soro maso' nyèmpang. Soro aghentang napang. Ompama, mon ta' mampu, nyarèaghi plastik, pabâli ka pabrik, ngolang dimma lambâ' kabbhi. Pabâli ka tongghâlla. Kan èngghi. Kèng mon ana', èpabâliyâ ka tongghâlla sapa? Sapa tongghâlla? Jhâ' empèyan tongghâlla. Adâ' tellakka. Manto, padâ manto nèka adâ' tellakka bân mattowa. Ghân qabiltu nikahaha, qabiltu saos. Ka sè binè' ghi' lo' nyeddhing, ka sè binè' ghi' lo' ngatèla'. Kèng marè qabiltu, ka embu'. Ka embu'na binè, nèka langsung dhâddhi rèng towa, ta' bhâtal dudu', ta' ollè kabin sampè' kèyamat, langsung dhâddhi mahram mu'abbad, hadirin. Mangkana mon bâdâ orèng akabin, marè qabiltu nikahaha, maso' ka dâlem, panèlèng-jhellèng, "Pah, raddhinan embu'na, abâ burung, Lè', ko' pola jhâ' ngalè ka embu'na, bâ mè' dâ' raddhinan." Ta' ollè, hadirin. Makè sè binè' nèka ètellak, ta' ollè mon ka mattowa nèka, pagghun dhâddhi mattowa, ta' bhâtal dudu', mahram mu'abbad, adâ' tellakka bân mattowa nèka, sampè' bilâ'â. Mon majhâdhi', bâdâ. Majhâdhi' padâ bân èpar, ta' ollè papolong bân binè. Mon bân binè ta' atellak, ta' ollè ka majhâdhi' nèka èkabin. Mon binè ghi' ta' atellak, tarètan binè ta' ollè èkabin. Kèng mon binè ètellak, ollè ngallè ka alèng. Kor ta' totodus. Iyâ, Ka'. Kecuali kèng sèdhâ. Mon kèng sèdhâ ngallè makè è Bhângkalan padâ. Mon binè kèng atellak matè, embu' ka marè èkabin atellak pas ngallè ka alèng, kan cè' sarana rè. Mon kèng sèdhâ padâ makè è Bhângkalan, binè matè, ngallè ka alèng, turun ranjang. Binè matè, ngallè ka embughâ, naè' ranjang. Mon ka alè'èng, turun ranjang. Kèng ca'na ghulâ ngallè dâ' emma bhâi pagghun naè' ranjang. Kecuali ta' andi' ranjang. Pon, jelas? Mattowa nèka adâ', hadirin. Mangkana kan mon bâdâ rèng raghi mantan kan pas èdhâbuwâghi. Bhâdhân kaulâ kalabân dhâbuwân, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Masra'aghi mantan lakè' kalabân sadhâjâ kakoranganna, bân bhâdhân kaulâ nyo'on, mantan lakè' jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi ana' poto. Nyambi dâ' sèttongnga. Kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahil mun'imi bi jalailin ni'ami wa daqaiqiha, bi wajhin malih, wa qalbin farih, wa yadin sahih, wa lisanin fasih." Narèma kalabân tennang abukka' senneng atè, mantan lakè' bi' dân ghulâ molaè mangkèn èangghep kalowarga dhibi', bân akadhi sè èpènta dân ghulâ siap, mantan lakè' ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi'. Ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto, tako' bi' regghu. Mon pangowan embi', pakanè lalang. Mon èangghep manto, sè ngoca'a tako' ghugu. Kèng mon èangghep ana' dhibi', makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang. Ko'? Sajjhâm ta' nèka? Hah? Iyâ, mon sobbhu tangè. Lanjut. Apa sè ajut lanjutan, ghulâ ongghâ du kalèna rè, Ka'. Marè dhi kanto ghi' ongghâ'â polè, roma sakalèyan aghi' jâ'. Iyâ kan sajjhâm, Ka', pidato ma' dimma kan sajjhâm. Mon tao sentol, bârâmpa jhâm sentol? Bârâmpa? Tello'. Akandhâ kadhibi' rè 3 jam ta' ambu sakalè. Mon 3 jam jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng diesel, bro, Pak. Lagi dingngaghi makè sampè' sobbhu kor bâdâ solar ta' kèra ambu. Ded, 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 lagi dingngaghi. Hah? Bonus. Sè mènta bonus jhâ' mon laghânan rowa. Ngola ketthok baru mènta bonus. Jhâ' ngonjhâng sakalèyan, mènta tamba sampèyan. Mon teppa' karè ngapa dinna' jiyâ? Ngonjhâng bân taon jhâ' baru èberri' bonus. Bânnè karo makè THR èberri' ènna bi' ko'. Nah, ngonjhâng dâ'-adâ' baru moro mènta tamba. Bangkrut bânnè karo bâdâna makè modalla noro' ta' andi' rè mon padâ. Adâ' soro molaè kadâ' ka' sè ngoca'aghi buru ka' yâ. Ongghuwân. Oh, mayu mon jhânjhâng mon. Makè ta' jhânjhâng karo berri' janda kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, karna mangkèn sè bânnya' sala nèka, hadirin, bânnya' santrè ta' asambhung kalabân kèyaè. Banyak orang tua santri tidak mendukung programnya kiai. Akhirnya, antara orèng towa kalabân ghuru nèka tidak sejalan. Ketika tidak sejalan, pendidikan ka'dinto ta' kèra sukses, hadirin. Coba, apa yang dinyatakan oleh Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit tafaqquhi wat ta'allumi ila jiddi thalathin." Bhuto è dâlem pendidikan tello' nèka kodhu padâ semangat. Sè partama, al-walad. Sè nomer duwâ', al-ustad. Sè nomer tello', al-walid. Rèng towa, ghuru, santrè. Kodhu padâ, hadirin. Ana'na asakola ka kanto, ghuruna molang è kanto ta' bu-ambu. Kèng mon è roma bi' rèng towa ta' èjâgâ ollè dâri sakola'an, ta' kèra dhâddhi ponapa pottrana kaulâ bân ajunan, hadirin. Anapa? Karena è kanto nèka coma sebagai teori, praktekka è compo'. Ta' mungkin kèyaè ka compo' rèng sèttong orèng ajâgâ pottrana sampèyan. Kèng mon tiap sèttong rèng seppo ajâgâ pottrana, insyaallah pendidikan nèka bhâkal sukses, hadirin. Jangan salahkan lembaga, jangan salahkan kiai, jangan salahkan sekolah mon pottrana kaulâ bân sampèyan ta' bhâghus. Arapa? È kanto makè èajhâri kètab 4 jam, kèng mon dâpa' ka roma, HP ta' ambu sakalè, TV ta' matè sakalè, ca'-kanca'an ta' èrus-urus, makè èajhâri kètab, ta' kèra bâdâ ollèna pottrana sampèyan. Arè sossa kabbhi. Torot bi' sapa soro ngonjhâng engko'? Jhâ' lè temmo ko' makè nè'-kènè' ghârrâ. Iyâ makè. Artèna, dhâddhi kèyaè kanto sè apellowan, kèyaè kanto sè malarat, kèyaè kanto sè nyèksa. Torè bhânto bi' kaulâ ajunan. Ta' osa ka kanto sampèyan abhânto nèka. Mon sampèyan ka kanto ta' buwâ' kellas jâ. Ana'na 40, eppa'na bân embung noro', tos 20 kabbhina, Mas. Apa kalakowan? Carana, ollèna è kanto bi' kèyaè sè èkarèpot, bi' kèyaè sè èkamalarat, torè jâgâ ollèna è compo', hadirin. È kanto èajhâri Qur'an, dâpa' ka compo', pangajhi Qur'an. È kanto èajhâri akhlak, dâpa' ka roma, akhlakka torè jâgâ bi' rèng towa. È kanto èajhâri akodhungan, è roma mon kodhung èbukka' ghighiri. È kanto èajhâri carana ngenneng, è roma mon pas lèng-lèlèngan lempas dâri bâktona, tanya'aghi jhâ' bâghi, hadirin. Karna mangkèn zaman lo' padâ bi' zaman kona, Ka'. Zaman lambâ' nèka rèng ngalèlèng ta' jhâu, jhâ' rèng ta' andi' sepeda lambâ'. Mangkèn andi' sepeda, cèmot man-dâ'emman. Lambâ' ana' binè' mon neng è lem kamar, aman. Mangkèn makè è lem kamar mon neggu' HP nga' nèka, ambu video call-an bân sè jhâuna, Ka'. Kamalèngan jhâ' cem-macem. Aman la mon tang ana' ta' kalowar. Kèng è lem kamar neggu' HP nga' nèka, ambu face to face mangkèn, Ka'. Makè bâdâ è lem kamar. Bisa mowa sanèka, nè bân sè è jhâuna. Iyâ, mon karo mowana sè èpapaddhâng. Mon lè'èrra ana' binè sampèyan èpapaddhâng ka orèng dâ' remma. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpatao. Anu. Pramèla ka'dinto. Kèyaè pastè usahaè ka'dinto. Ustad pastè molang. Ghuru pastè ajâgâ. Kèng è kanto makè èyessè'è sampè' èbâ, kèng mon dâpa' ka roma èpakatoro', ta' kèra bâdâ karèna, hadirin. Siap ta' siap kerja sama kalabân lembaga kèra-kèra? Siap ta' siap ajâgâ pottrana kèra-kèra? Sehingga kita ini adalah komite di setiap rumah masing-masing. Dhâddhi ta' osa bâdâ komite-komite. Sampèyan nèka komite, sampèyan pengawas, pon. Apa-napa? Ma' lè ta' karè lesso kèyaè kanto, Ka'. Jhâ' nèka dhemmè pottrana sampèyan kabbhi tèghâ è tingkat tello'. Haram kèyaè lo' asarèna kanto nèka. Sè mèkkèr otang ta' lummarè. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ pembangunan, sè èpèkkèr sèra? Kèyaè sè mèkkèr, ghulâ bân sampèyan. Dâri mako masih abângon kèyaè, kok. Oke, alhamdulillah, mandhâr dhâddhiyâ. Mon karo duwâ, mon ta' nyombhâng, abit. Ta' mon Allah ghâbây langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, dhâddhi. Tasè', kun, dhâddhiyâ kakè, fayakun, dhâddhi. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Mon Allah, kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. fayakun. Kèng kèyaè ta' langkong sapora kè, bânnè tahkir dân kaulâ. Kè Abdul Haq, ghâbây sakola'an. Sakola'an, kun, iyâ pagghun. Kèng mon sampèyan nyombhâng, mon sampèyan ngarèna, untuk sèra, untuk pottrana sampèyan, Ka', bangunan jâ-rajâ, Ka'. Kèyaè ta' torassa, torassa otangnga. Dina sampèyan jhâ' nyombhâng pèssè, Ka'. Nyombhâng semmèn. Nyombhâng kabâ'. Nyombhâng bhâta. Sèttonga, ko' nyombhâng alako, sanèka. Dhâddhi, Ka'. Bângona kèya, ghi, kaulâ nyombhâng semmèn. Bârâmpa trek, sèttong rè-karè è roma ta' èabi' rè, bân. Jadi, nama ke sèttong, mon sè hadir nyombhâng tong-ngèdhângan, cokop sadhâghân, Ka'. Amin, kote. Bu, udah torot, Ka'. Wis, mayu molè. Nèka la lebbi 10 mennit kita èberri' ngakan, Ka'. Arè bân ngakan dhâggi' pas kol 12. Onèng kol 12 sampèyan. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ', ghi. Ejjhâp, la, tèkut jhâ' mamon kol 12. Hah? Pon, sè nomer tello'. "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Loros sanèka santrè nèka istiqomah ngèrèng ghuru. Ghuru ka bârâ', ka bârâ'. Ghuru ka tèmor, ka tèmor. Paham? Jhâ' sampè' bhidhâ dhâri ghuru. Ompama atè sampèyan ta' padâ, jhâ' papaddhâng kalabân dhâhir. Montor kadhâng bâdâ. Makè la kèyaè kapan ta' padâ DPR, pas ngallè. Noro' sapa, Kè? Ta' noro' kèyaè? Yâ, ta' noro' acekcek, Kè, noro' atekos. Apa? Yâ, ta' noro' asèket, noro' asatos. Bhângkalan, Bhângkalan enggak sepor-sepor Bhângkalan. Mon è kanto cèpon jhung sara'an. Pon. Ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Mandhâr manfaat, dhâr barokah. Korang ngonjhâng polè. Hah? Ghi, pon, saka'dinto. Nyo'on sapora, manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, bâdâ lopot. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa thullab Misbahul Munir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Warzuqna birrahum fid dunya ya Allah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.